pas là, vas-y, donc, m'a dit Garezi. Ya, gwelloc'h eo egise. Met gwelout ar reor non ket faziet kemense gant ar sonerez. Don ema de Belgik, met an ur Belgik dirortoz un tammik, degemerus ouz ar vretonet. Ken degemerus, me ma ono vont da gweza an ur perret kapital nevez an Urgoul. Ne maomket e menezare, met de Le Mondeka, pe Katzberg e Flamannek, a Eliez Belgik. A chans o peus, ne ket digor an abati d'ar weladennerien, an ur bo ket amzer da weladeni an Eliz. Daou eo deomp mont dioustud a zrebi ur meuz eus ar vro hag a blij din kalz un karbonat flamande, kig bevin poazet er bier. Sachit warni, ez an borbo da gaout energiez evit ar garzo da c'hornbro. Krogom goustadik gant ar valeadenn en ul plijus, le Mont Kemel. Plijus, sio leo. Met red evo ober strivioù memestra. Perak, sellet ta. Ha setu perak evez a ozet red adegou war c'hoarn amañ. Piv eus lavaret eo Belgik ur vro blat. Estreget ar c'hapadennoù zo memestra. Ha pa welom ken ker ha ken sioul eo bremañ. E c'hellom kavout ber, o kredi pegen ter eo abet ar c'henta brezel bet amañ hag er c'hornbro. E koun ar zoudardet c'hall maro amañ e kerzh an emgannoù ez eus bet savet ur garnel. Ouzhpenn 5.000 soudard zo douaret dintani. 650 an eo epken zo bet an avezet. Messin, ken derc'hel a reomp gant ar brezel. War ar blasenn ez eus un delwen hag a zo bet savet un nebet bloavezhioù zo evit lida un drewerzh gret gant ar sozon hag gant al amaned da gever nedeleg min aoran pe varzek. Ur match mel-droad a oa bet c'hoariet etre an enebourien war an dachenn emgant. Ur mirdi bihan zo ivez, gant objedou eus ar brezel, evit diskouez buez pemdeziek ar zoudardet a pegen ter e oa bet an emgannoù. E fin ar brezel, Messin, a kalz a gerioù-all a oa bet distrujet pen da ben. Distrom d'an amzer a vremañ a deomp da welo d'an Eliz. Savet goude ar brezel evel just. Met ne merzit ket un dra dirortoz? Sellit ta, e kichen an aoter. Ya, met a gleiz kentor, a gleiz... setu. Perak, ne meus ket gellet kavout displegadennoù. Hag amañ, en ur ger un tampelloc'h, piv eo, sant malo. Un tampell diouzh evro, memestra. N'on ket distro er vro c'hoaz, traoù dirortoz zo e Belgik. Ha setu, un dolmen. Hag ur c'halvar deuet eus Breizh. E bouzig eo c'hoarvezet dero ar brezel kimiek, ar c'henta argas gant ez ennoù mogus. Hag e touez ar zoudardet maro e oa kalz bretonet. Setu perak e oa bet savet ur c'hounler amañ. Profet e oa bet an dolven hag ar peulvannoù bihan gant ul laboureur douar eus ennan bihan. Chomet beo goude an argas. Hag ar c'halvar, eus ar c'hwezek vet kanvet zo bet degaset eus louargat. Ha setu perak e relfem kredi emañ e Breizh. Ur c'halvar all zo nepell arc'hant, met ne bo ket amzer de welout, ur vechal marteze. Goude a nev orennoù trist an eus ezhomp da gaout un dra frealzus, hag un dra a blij o kalz a vretonet. Gwini zo bet plantet er c'hornbro a bremañ e c'hellomp evan gwin produet amañ e Belgik. Un anter an ei e Belgik, un an all e France, setu stret genwerzh le Mont Noir, ul lec'h plijus evit bale ober prenadennoù pe eva ur banne. An zaouar un dra ne blij ket din ar bier, met bewaj ma zan da Belgik, eo redin eva ur banne krik, ur bier na deus ket blaz ar bier. Ne ket krik met mistik, ya war ent ar zantelez emañ. Ha setu, a ben ar fin, pal ar valeadenn, ma l'air muian karet e Belgik, trugarez Belgik, da vezañ roet din l'air ma c'hellan bezañ roezet gant al lor, ya, a l'air gant an anno
Bravant Herbed, Saint-Yvon. En ik bemdes ma c'hellan proui ma santeles. Daoust dam perrejou. Stregedon neus ket kazadra da welout amañ. Mais, ya, oup zo amañ. Setu perak e oa daoudin eva ur ban e bier. Red edin souten Saint-Yvon, me mestra. Setu, echu eo ur baleadenn e Belgik pe Breizhik, tirortoz e oa neketa. Non ket ur mail war a religion, neuze nouzont ket petra votrer. Va santelez, pe ar pec'het kapital am eus gret. Forz penoz, pec'het oual a chom da ober, neuze ken ur vechal evit ur pec'het al.